Say thank you. Thank you po. Nagdagan ko na. Wala na ako. Layo namin. Thank you. Yeah. Ako na. Bakit ko hawag mo? Ibigay mo kayo. Kuha na ako dyan. Yeah. Trick or treat. Dali na, you want, you get. Trick or treat. Thank you. Ito. Thank you. Thank you po. Yes. Doon. Kabila. Do you want? Tara. You want. Hi, thank you. Sasamahan ko lang to, hindi nakakuha ng ano. Thank you.